Kalau di Indo bisanya pakai jurus bareh nan saganggam atau bareh nan sapaci. Allah ado indak dimakan, Allah indak ado baru dimakan. Agak lain sebenarnya, tapi tahu ndak filosofinya dalam kalau waktu paham. Contohnya, Bismillahirrahmanirrahim. Pada hakikatnya 10 jari wakku dipakai untuk bakureh. Tapi pernah ndak tak perhatian Mbak aku sedang makan pencarian waktu, sedang makan cuma pakai 5 jarinya. Makan pakai tangan, manyuk nasi pakai 5 jari. Pakai sendok, tetap pakai sebelah tangan, tetap pakai jari na 5 go. Ado ndak tak pikir, mbak aku awak bakureh pakai 10 jari, makan mbak aku ndak 10 jari loh. Jadi kita ambil intisarinya. Mbak aku mencari 10 tapi makan indak 10. Karena kalau mencari 10, makan 10, di mana letak lebih pencarian. Kok dapet mencari 10, makan 5, disitulah letak lebih pencarian. Dan itulah hakikatnya bahwa awak harus menabung untuk masa depan. Karena indak salamonyo awakku akan kerajo. Indak salamonyo awakku kue untuk bakarajo. Disitulah letaknya lah indak ado baru dimakan. Kalau di Indo bisanya pakai jurus bareh nan saganggam atau bareh nan sapaci. Bareh nan sapaci ko indak akan mengurangi bareh nan sakaruang. Nyambi bareh dalam karuang untuk nyetabuangkan di masa depan, indak akan mengurangi bareh nan sakaruang tuh. Tapi tahu ndak bareh nan sapaci tadi itu akan mampu mengisi karuang nan alah kosong kalau lah tiba waktunya. Hari kini ko adalah hari besok. Hari besok ko adalah hari besok cek lain. Oke? Alhamdulillahirrabbilalamin. Panakit pisau sirawi, ambil galah batalin tabuang, salodang jadikan niru, satitik tolong jadikan lawi, sakapa jadikan gunung, alam takambang jadikan guru.